Yakon si Johannes sonor dolido. Ay sonor do hulog ni rohani di batang di Portibyon. Pola do anak na nasa saday di lohon. Asa unang mago ganuk na porsiya di ibana. Asa hamuluan na sa leleng na di ibana. Tadilima di Turbina Palimaw. Tugiro mau di Pereta 11 Agustus. Ikon suratan na nagagal mana di Gomobana. Pamilangan perjulumay di Gomobana si Garelius Kanasenda. Jadi borat masa suge asa disurati tugaluk bona di pinasana. Kembar menatap surat di buku Perjamitawan Panuliran Israel. Suara ni na menjojo di halamonan pature hamuma dalan di Tuhani pahormat hamuma si dalananna. Ikon gohan do nasarura jala si karejeton do nasa dulu dohon betul-betul si patigorong do na bengko jala si padesdoson nama bukit-bukit. Lalu kata malaikat itu kepada mereka, jangan takut, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Hari ini telah lahir bagimu juru selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. Orna pakinandang dinamu poso-poso do dabotang munang ang tinorhos tiyak di pagdagatan. Jalan tokuma adong dongane surusroni torok angka parangan korbono gijang dipuji nasi ma de batara mandok asa kamu ma de batara di gijang dame ma di tanah Allah dia kajol ma Allah. Asa tubuh Yesus di kota Bethlehem di luar Judea ujuni darajah si Herodes Roma aka penghabistaran sen kurban di kota Yerusalem akan nama Digi do raja na ibaru tubui namu midahami do bintangna di tanah penghabistaran alan ido rohami sumomba ibana alai isi dibagi raja Herodes hatai tersonggok ma ibana roh disugi pengisi di kota Yerusalem. Jadi di babong maaf kasutuan di malik prodisi boto surat di bangsoi di pamahat matuna sida kuta tuwar di Kristus. Jadi di kota Sidon di mana kota Bethlehem yang keluar bernero, seorang di panurani. Lalu kota Bethlehem apalah naumen metro di tengah-tengah ni angka kota di laut Judea. Aiholo kota Haroroa dirajai nomor mahat ke Israel maksudki. jadi hehe ma ibana dibuat madar kanakirap dot ingana mulak utano Israel alai dung dibege ibana si Arkilaus do hapera jadi buat Judea mengganti amanah si Herodes biar berohana angkot ulau si jalan uro pada siang debatan mo ibana dinipina gabi lupa lungat Galilea ma kita. Jadi ojak ma ibana baringanan di sadahutan parkawar Nasaret gabi cupeng mahatani pawirang namandok warong do ibana sinafrani. Amin.